Jesam Zvezdan Omažan. Hvala svima. Tako. Tako. Razbila se. Čekaj. Ne, nekaj. Top! A, Kepe, ovo! Ja ću ovo! Molim lepo! Bravo! Razbila se! Please stay in your booth. You will be picked up. All delegations, please stay in your booth. You will be picked up. And at last, we are going to prepare for the grand final. In 2 days, we are working together for. Thanks everyone. Have a safe trip. Mi idemo sljedeći. Skini zastavu. Čekaj. Pazi samo da se ovo ne razbije. Tako. Okay, we are going to the allocation room. Okay. Dajte telefone. Daj telefone, gotovo, mora na pres. Ajde. We're leaving. Okay, let's go. Thank you. Molim lepo. Inkriminišeš me. Thank you. Thank you. You see? I told you. Thank you. Tako. Alo, drugi put sam u životu ušla u finale i Marija Šerifović isto. I ja isto. Pa daj Ksenije. Ja sam tek prvi put ušla u finale. Thank you, sir. They sounded. You did a great job. They were perfect. Thank you. See you tomorrow. Jel on rekao see you tomorrow? Tomorrow I was a little bit tired, but now I'm excellent. Oh, hello. Znate šta je super? Nisu nas maltretirali. A broj? Okej. Okej, sad vadimo broj. Nešto pametno. Dobro. To je od 1 do...
Dobro, od 1 do 13, ajmo. Polako, ne jurite, polomit ćete se, polako. Ma gdje jure? Nema veze, nema veze. Gdje nam je Srbule i ekipa? Tako je, bre! Bodyguard. Bravo, bodyguard. Can we go now? Bro, bravo! Thank you guys! Thank you! Gdje nam je but? Gdje nam je ekipa? Idu u garderobu. Thank you, hvala! U garderobu! Bravo! Thank you! Idemo! Da! La. Ma gotovo, ne, mislim, napili smo se tamo. Ja popila 2 piva, nije mi da. Bravo, bre! Bravo! Crno! Ali ostala sam bez glasa, bez svega. Vidim je suzica brojanica, a? Suzica brojanica. Nego šta, bro. Tako se navija i tako se peva. Bravo! Ja bih sad ovo da ugasim i da idem da legnem da spavam. U ime čitave srpske delegacije i naših predstavnika, one će to sigurno reći kasnije i čitava delegacija, ali ja kao citizen of Serbia, veliko vam hvala u njihovo ime. Verujte da se ovde i tekako osjetila podrška svih vas, tako da još jedanput hvala vam veliko, idemo dalje, samo jako.